Bueno, presentación de la tribord RK500-1 Fishing. Ya está aprobada. Esto no lleva nada más que un zampuchico, sus 2 cañericos. Y bueno, a pesar de mis dudas, ahora buen resultado. El asiento dejado por Todo puede ser, muchas gracias. Y ahora para que veáis, voy a subir de lado. Opa. Tirar la piragua. Ahora voy a hacer para otro lado. Y ahora voy a dar la cámara al tío de la orilla para que grabe. La orilla. Ahora.